dlala unomathotholo nabathweni 21 imizuzu bethile phakhe insimbi ka-7 o'clock asibuleleke into yoba ke sithe sakwazi ke ngakumbi ke umfumana uMr Athule Kajoka. Nditshilo ndathi ke sijonge kwiprogram ka-MEC umama koNonceba Khontsiwe kulindeleke into yoba ke abe ke unyathela kumhlaba wasesakhe isizwe local municipality ngolu suku lwanamhlanje. Mr Joka tata masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Ndibulise kuwe Siphelokazi, ndibulisa nakwabaphulaphuli beVukani FM ngokubanzi, ndixolise ngamagingxigingxi esithe sanawo phaa ekutsheni bale interview. Nkosi kakhulu tata, sibulele ngexesha uthe wabe ke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Ndiyabona ke sikubamba usendleleni sijonge ngakumbi ke uMEC umama uNonceba Khontsiwe abe unyathela kumasipala wasesakhe isizwe namhlanje, nalapho ke ezokwenza ke i-handover. Ungake usicacisele banzi ngale program yanamhlanje Mr Joka? Kunjalo kanye Siphelokazi, ngoku sijongise amabombo ecala phantsi kulo masipala wasesakhe isizwe, nalapho umphathiswa uKhontsiwe ayokunikezela ayokwenza i-handover khona. Uyawukhumbula ke iphondo leMpuma Koloni liye libandakanyeke xa kuthethwa ngokunqongophala kwabantu abanesondlo kunye nokutya. Koko ke kwiinzame zakhe azenzayo uthe gqolo ukuzama uku-increase i-food production, ukuzama abantu babe nokutya bokuzityela, babe nokutya bokwazi uba bathengise, kukwazi ukuvela namathuba emisebenzi. Koko ke enye ye-challenges esiyibonayo ingakumbi ezilalini ngumba we-machinery ne-mechanization, apho ubona ufumana ii-tractors abantu bakwazi usebenza umhlaba. Ngoku ke uyahamba uya apho kulo mandla wasecala, nalapho azawudibana nomfama osebenza kakhulu, esebenza umhlaba, eqesha abantu, uyathengisa, ungenisa imali, uyacontributa kuqoqosho. Umphathiswa ke uyomnikezela ngentelentele namhlanje entsharhaca exabisa ngapha kwesigidi serandi. Ngokokujonga Mr Joka ngakumbi ofisi le ka-MEC, ngenye ke ofisi ke zithe gqolo ngakumbi ukubonakala ngakumbi phakathi ebahlalini nokuxhasa ngakumbi abantu xa sijonge ke ngakumbi ke kulo mcimbi we-agriculture. Iba njani ngakumbi iresponse eniyifumanayo xa nithe nabe ke ngakumbi niyafikelela ebantwini kwaye ke nikwazi ukubancedisa ngakumbi? Ya, abantu bayavuya kakhulu, bayatsho kumphathiswa bathi amasimi njengoba ebelele asingoba uninzi lwabo kukonqena, koko bebengenazi means okanye bebengenamntu, bebenganikwa la hope nala drive yoba mabaya ngaphambili. Koko ke bathi umphathiswa ngohlala nje ithe gqolo phakathi kwabo eadvocate nokuba abantu mabasebenze umhlaba, loo nto ibanika umdla kakhulu, ibanika igxathi yoba mabasebenze umhlaba wabo. Uvule neprogram ngokuthi ilima lokulima, nalapho azama ii-communities mazidibane, kubuyiselwe embo, kwenziwe laa nto yakudala apho abantu babedibana balime, omnye bawulima ithanga, omnye ulima ikhaphetshu, bakwazi uexchanger, kubhildwa nala social cohesion. Uzama ubuyisela ezaa nto zakudala, ngoba ke kudala ukutya kwakuninzi, kwakuyintlutha, abantu bekwazi bevana nokuvana. So uzama ukubuyisela ezo nto ezo. So into esiyifumanayo leyo xa siye kwezi communities, abantu bahlele ngokuvana, kuyathandanwa, besiseDurban nalapho ebesisungula khona eliphulo lokulima apho ke abantu kuba involved kwiphigari, bazehlulile ngokwe-sections, batyala iigadi zabo, bayi-80 ii-families zidibene phaa kulaa lali besiyodiliva khona izithole abephigari, sibanika kunye nee-feed, kuzawulandela namatanki. So sizama ukubuyisela laa mcimbi wasembo, sithi wonke umntu makabuyele emhlabeni. Uzasifumana phambili umphathiswa ukhona, likhona isebe lizabaxhasa, nje umntu siyamemelela uba makaqale. Ngokokujonga namhlanje iprogram yenu iqala ngabani ixesha? Namhlanje iprogram yethu izawuqala ngentsimbi ye-10. Sizabe silapho ke sidibana ne-community, umphathiswa adlane indlebe notata ke lo sizothi simnike intelentele, atsho ke esechazana ngebali lakhe. Uthi uqale phaa nge-60s esemncinanana ekhuthazwa ngutatakhe, wathi phaa nge-80s waziqalela ukulima ngokwakhe, elima imihlaba emininzi. Kodwa ke ngoku unefama engeyakhe, kodwa ke nayona akakayigqibi uyibhatala. Wathatha imali yakhe ye-pensions, wathatha le mali ye-retirement, wazama uinvesta kule fama. So
uthi ke wathathela gqatha ukuba ezibona uba unomdla kakhulu kwindaba ye-farming usabhatala loo loan leyo. So ke umphathiswa uzawuya ayomamela lo mcimbi lowo azame ukukhuthaza abahlali kuzanye ukudityanwa kuzama ukuyiwa phambili. Iprogram ke izawuthi ilandele kuyiwe ententeni kulapho kuzawuba khona izithethi kuzama ukusherishwa intetho kusuke lapho ke kuboniswe ne-handover le idunyiswe kuyokwenziwa ne-demonstration kujongwe uba nyhani iyakwazi ukulima kufakwe nekhuba emveni koko ke kube mnandi kutyiwe. Nkosi kakhulu Mr Joka Tata, masibulele ngexesha uthe wabe ke usiphalo nakho lapha ke enkqubeni. Sithembe neprogram yanamhlanje iyaba yimpumelelo. Bulele kakhulu Siphelokwazi nabaphulaphuli beVukani FM ngokubanzi. Nkosi kakhulu. Right, mphulaphuli weVukani FM ke lo ke uMr Athule kaJoka thethela office ka-MEC for Agriculture. Umama ke uNonceba Khontsiwe namhlanje bakumhlaba walapha ke eSakhe Sizwe Local Municipality. Thethela